Ok, mo live. Alor, mo atann kelke dimoun join in avan mo koumans koze, parski mo ase ankoler la. Mo pa pou dir bann zafer plizier fwa. Par kont, pena okenn personn ki log in la pou linstan. Let's wait. Sink personn. Bes son lor mo telefonn pou sa zafer la pa fatig zot. Ok, 32 personn. 40 personn. 50 personn. Mo atann ankor enn tigit. Bes son. Ok, good. Now it's done. 76 personn, 80 personn. Mo ariv 100, mo koumans koze. 93. 101. Ok, bann kamarad, bonzour. Alor, mo fek trouv sa video la. Mo finn partaz li lor mo wall. Kot finn ena enn, pou mwa, li kler, finn ena britalite polisier la, hein. Mo bien ankoler. Parski sa ki mo pe trouve la, li pa akseptab. Dakor, mo'nn trouve ki sa fami la, avan, kan lapolis ti vinn kot zot, mo'nn trouv enn kikenn balans bann zafer lor zot, depi lao. Mo panse inn bles enn polisie, mo pa kone ki'nn arive. Antouka, mo ti trouv li enn dimoun avoy bar metal depi premie etaz, depi sa leskalie la, lor bann polisie la. Kan mo ti get sa video la, mo ti ase anwiye ki zafer la pe deroul koumsa. Me mo pa ti sur les lieux, mo pa kav emet okenn zizman, ki'nn arive, kifer li pe fer koumsa, kifer li pa pe fer koumsa. I don't know. Par kont, sa ki mo'nn trouve zordi la, vous autres, li inakseptab. Se pa akseptab ki bann polisie, dan leta ki nou ete azordi, dan konfinnman, zot pe profit de sa konfinnman la, ki tou dimoun pe bizin res kot zot, zot pe al dan lakaz dimoun, zot pe al bat dimoun la. Dimoun la ater, zot pe bat limem, vous autres. E ou la? Se inakseptab. E zot mem, zot finn filme, zot finn rant dan enn lakaz dimoun. Nou pe dir nou parfwa pa gagn drwa met zafer lor internet, se pa ki zafer. Zot, zot pe filme bann polisie la, zot pe filme dan lakaz dimoun la osi, zot pe met sa lor internet. Mo pa kone kisannla ki met sa lor internet, antouka video la lor internet. Alor, deza, ce n'est pas acceptable. E enn zafer koumsa, ki letan mwa mo'nn get sa video, kikenn inn avoy mwa sa, ti fini gagn 1600 shares, fini gagn 23, se pa 25 000 vues. Enn zafer koumsa, enn video koumsa, kav kree enn gran dezord dan sa pei la, li kav afekte lasekirite nasional. Mo panse ke li ler la, enn zafer koumsa ki finn arive, enn abi ki finn arive. Mo panse le Premie Minis bizin intervenir, bizin rescind. Mo pa kone ki sa vedir rescind, si zot kone ki sa vedir rescind. Bizin rescind sa lord de aret dimoun san warrant la. Bizin koupe, bizin aret sa an plas la, parski se enn konnri ki zot finn fer, donn lotorizasion lapolis aret dimoun san warrant. Aret sa lord la, bizin enn statement du Premie Minis, bizin enn statement du komiser de polis, pou vinn dir ke zot finn fane, zot bizin aksepte responsabilite, aksepte lefe ki zot finn fane. Pe inport sa ki sa dimoun la inn fer, hein. Zot pa kav rant dan lakaz dimoun, zot pa kav tromatiz zanfan dimoun a se pwin la, ti ena bann zanfan. E li inakseptab, ok? Alor, sa ki zot bizin, sa ki le gouvernman bizin fer la an se moman, li bizin vinn fer enn konferans de pres e met enn statement ki zot pou pran sanksion kont sa bann polisie la, ki zot pe tir sa lord arest san warrant la, parski nou pa kav vinn, zot pa kav servi sa konfinnman la pou fer de sa ki, de leta aktiel, vinn enn leta polisie. Si mo pa tronpe, nou ankor an demokrasi. Ok? Nou ankor an demokrasi, zot pa gagn drwa azir koumsa ar dimoun. Fode pa ena ankor sa bann kalite abi la. Lamem la, mo per par ankor sa fer enn problem o nivo sekirite nasional. Donk, mo panse li inperatif ke le gouvernman, Pravind Jugnauth, vinn fer enn statement ki li kalme lapopilasion, ki li fer montre ki ena, he has the guts pou pran le sanksion neseser pou ki evit sa bann kalite derapaz la ankor. E mo trouv enn dimoun pe dir mwa, al dormi. Non, pa kav al dormi kan lademokrasi e bafwe koumsa, vous autres. Zot pa kapav rant dan lakaz dimoun. Dimoun la ater, zot pe bat li ta. Non! Inakseptab! Kot sa pei la pe ale? Nou pa kapav aksepte sa bann derapaz la. Nou pa kapav aksepte, bizin pran sanksion. E sel dimoun ki bizin kapav pran sanksion la, se le Premie Minis. Ok, donk li bizin step up e li bizin fer so travay. Ok? Si le Premie Minis, si le komiser de polis, zot pa kapav fer nanye, step down. I don't care ki enn eta de kriz, step down. Ok? Deal with the issue. Li pa akseptab. E anplis, lefe ki sa bann dimoun ki'nn fer sa la, zot telman fier de zot ki zot finn filme sa zafer la zot mem, e ki sa inn retrouv li lor internet. Li pa akseptab. Vwala, alor, sa se enn bel zafer ki gouvernman bizin fer la an se moman. Mo pe call upon the government to act e rasir lapopilasion ki sa bann ka la pa pou arive ankor. Ok? E vwala. Mo ena boukou zafer pou dir, me malerezman, zafer ki mo anvi dir la, pa pou kapav pas live. E deza, li pa akseptab ki zot rant dan lakaz dimoun, zot filme koumsa, hein. Sa, mo panse, mo fini dir osi. Alor, vwala, mo pena nanye pou azoute, apar lefe ki gouvernman bizin pran sanksion. Ok? Bizin rescind sa order, arrest without warrant la. E, anfet, mo ti anvi fer enn video la. Mo'nn al begne zis pou fer enn video, mo'nn al freshen up zis pou fer enn video, pou ki explik zot kouma bizin fer enn bon sistem de distribision manze. Mo'nn pans lor la, enn de kamarad inn avoy mwa bann lide, e mo ti pou fer enn video lor la, e malerezman, letan mo vinn devan mo konpiter, mo trouv sa aksion la ki pe deroule, nou bizin aret sa la mem. Nou bizin pans a la sekirite di pei. Ok? E dayer, mo'nn dir tou sa la, se enn ti lekip gard la. Se enn ti lekip gard ki finn fane. Ok? Nou bizin konpran ki pa tou gard ki koumsa la. Pa tou gard ki'nn fane. Lamazorite bann gard, zot pe travay pou ed lapopilasion an se moman. Mo fer enn apel a bann dimoun, pa sof ek gard an zeneral. Ok? Gard, nou pe bizin zot, zot pe fer enn bon travay, lamazorite bann dimoun, bann gard pe fer enn bon travay. Ok? Sa se enn ka izole that I hope ki gouvernman vinn address. Ok? Alor, vwala. Ena enn dimoun pe dir, "Winners can help, they have good logistics." Wi, mo pou koz lor la, mo'nn fini pans lor la, mo pou koz lor la dan prosin live ki mo pou fer dan kelke minit. Les mo upload sa video la lor YouTube osi avan. Ciao vous autres e vwala kwa. Bye. À tout à l'heure.